zoo na, hnub no peb tuaj saib liaj yom, tuaj saib liaj na. Nplej txog tom pib txhawv txhawv li no txhawv tsis tau txhij thiab tsis tau ua kaus liag na. Hnub no peb tuaj saib nplej na, thiab peb tuaj txwm tuaj thaij duab na yom. Tuaj thaij duab na, coj cov noob xaum coob tuaj thiab tab sis lawv nyob tod na yom. Hnub no peb tuaj saib liaj na, peb txhob txwm tuaj saib liaj xwb na. Rau kuv peb mus saib liaj ua ke na. Mus saib liaj ua ke na. Saib liaj na. Lub liaj tsis tshua zoo li os ntawm no na. No peb cog liaj xav nyaj xwb ces lub liaj tsis zoo na, lub liaj ces zoo li no xwb na yom. Nyuam qhuav pib txhawv tab tom pib ua cov paj no na yom. Coj nej tuaj nrog peb saib lub liaj no. Ua liaj xwb ces yeej zoo no xwb os. Lawv peb mam sib ntsib dua na.